Baengh orn haic oc. Ih hnoi mbuo ga'nyiec yaac haih kuh yiem nyei, laangh nyei, ih hnoi kuh yiem gorx, wuov nyunc yaac yaauc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh. Ga'nyiec maiv mienh saah? Mbuo mv maaih naaiv, se gorngv mbuo bieqc daaih, mbuo bungx zaangc Ziouv ziangh hoc oc. Liuz nor naaiv mbuo yaac taux ziangh hoc naaiv se tov mbuo yietc zungv sin daaih za'gengh mbuo baaux nzung oc. Mbuo yietc zungv sin daaih yiem mbuo baaux nzung. Ih hnoi mbuo oix baaux nzung nyei naaiv nzung baeqc naaiv. Nzung baeqc naaiv wuov 31 naaiv ih hnoi doqc sin baengh orn nor. Mbuo gengh maaih baengh orn nyei, mbuo a'hneiv haic Tin-Hungh nyei en, mbuo dauh dauh maaih baengh orn. Wuov, duqv taux naaiv daaih bungx zaangc Ziouv.